Langkah pertama, kupas kulit kabel. Langkah kedua, setelah mengupas kabel, lalu rapikan sesuai urutan warna. Langkah ketiga, setelah merapikan kabel sesuai urutan warna, lalu masukkan ke konektor. Langkah keempat, setelah memasukkan dengan konektor, lalu kunci konektor dengan tang krimping. Langkah kelima, cek dengan line tester. Ketika kelap-kelip sudah menyala semua, berarti sudah selesai.